landed. Halo, Mas Bro. Ketemu lagi di Fishing Journey untuk kali ini. Kali ini saya lagi ada di tempat tambang daerah Teluk Naga, Tangerang. So di sini saya sekarang mau coba tangkap ikan bandeng. Mana-mana jangan lupa untuk subscribe, like, dan juga komen di video kita kali ini. Karena mudah-mudahan dengan Anda berpartisipasi untuk subscribe bisa meningkatkan jumlah viewer dan juga kreativitas kami dalam menyiapkan konten-konten menarik khususnya untuk mancing. So check it out. Tarik terus. Ajar tuh. Lewat.
Pokoknya luar biasa. Jamban. Lumayan mendingan. Jamban. Jatuh ya? Strike, bro. Langsung landed. Ikan bandeng. So, kita sudah strike 1. Yes, tetap semangat terus. Hari ini jam berapa? Jam 10, jam 11 lah. Coba untuk dapat ikan bandeng lebih banyak lagi. Oke?